Judges are ready. Solos ready. Hold! Let's go, Lonnie!